Se lane pou liber nou pei. Zot fer domine ar mwa. Zot fer mo fami plore. Me selman enn zafer, mo krwar dan Bondie. Kan mo'nn priye le 1er zanvie, mo'nn poz kestion la, mwa, kan mo pe priye. Me kifer ariv mwa tousala, kan mo dan sime laverite, kifer mo pe rakont dimoun tou laverite, mo pe montre tou pre popilasion, mo pe montre lepep vremem ki pe arive dan sa pei la? Kifer ariv mwa sa? E mo konklizion, kan mo'nn fini priye, se ki inn ariv sa pou enn rezon. Se ki ena enn mafia pou al demantle la. Ena enn mafia ek enn leta mafie ki bizin al demantle pou al montre lapopilasion exakteman kouma bann zafer pe pase dan sa pei la, ki dimoun ki pe fer ki zafer, e avek proteksion de kisannla, e dan ki manier konplote. Seki inn ariv mwa, mo kapav lager mwa. Mwa osi, Bader, mo pou lager. Parski Bondie donn mwa sa kapasite la pou mo lager, avek mo kouraz, avek mo lintelizans, avek seki mo'nn aprann dan mo lavi, avek mo bann dimoun ki siport mwa, avek mo bann kamarad, bann avoka, tou bann dimoun. Me selman, si ti ariv sa enn lot dimoun dan Moris, ki ti pou arive la? Si ti ariv sa dan Moris enn lot dimoun, ki ti pou arive la? Nou'nn lager lor kes Kistnen. Mo pa pou rakont tou an lon e an larz, zot tou kone. Kot kes Kistnen? Ou'nn resi trouve kisannla asasin de misie Kistnen? Zordi la, dan sa kes la, ena boukou protagonis la, bann dimoun ki'nn gagn kas pou al donn statement. Fer atansion, sa bann dimoun la disparet aster. Mo dir lapres. Al pran statement, al pran interview sa bann dimoun la, rod sa bann dimoun la, zot lakaz kot zot reste, dimann zot, kifer ou'nn fer tel zafer, ala dan recording ena sa, kifer ti dir sa, kifer lot la ti dir sa, verifie bann fe, parski nou pa kapav rely zis lor lapolis, parski lapolis mem Central CID inkrimine la. La se le katriem pouvwar, se zot, bann zournalis, bann media, ki bizin ale al fer travay la. E mwa, mo pou fer mo dazman par deryer. E pou sela, mo kapav dir ou enn zafer, tou seki arive, ariv pou enn rezon. Bondie oule ki met enn lord dan sa pei la. E sa lord la pou mete sa. Personn pa pou kapav anpese sa. Sa se mo langazman ki mo'nn pran sa, pou met sa lord la dan sa pei la. Mersi boukou. Mersi.